Txawj kub tawv zog na, txawj sab laug sab xis tib si li yom. Txawj kub tawv zog li, sab laug sab xis los yeej nrau rau tshob ib yam nkaus na. Txawj kub tawv zog li. Kuj nyob rau sab Mos Os ntawm tij laug Laib Npis yom, kuv kuj muab tso rau peb saib ua ntej los mus na. Noj ntoo tshaj plaws li thiab, muaj kub ntev tshaj plaws li qhov pom. Txawj kub tawv zog na tus no yom. Txawj kub tawv zog li, lawv coj mus tso ntau txhua txhia qhov chaw los yeej nrau tas li na. Nrau tau muaj ceem thiab nrau txawj kub tawv zog li. Nrau tuaj sab laug sab xis los yeej txawj tag nrho li yom. Kuj yog tus ntsuag nyuj uas loj tau cuab xis tag nrho. Kub ntse tshaj plaws li. Kuj yog tus ntsuag nyuj uas kub loj kub ntev kawg nkaus li qhov nej pom no. Txawj tas zog na, txawj tas zog li nyob rau sab Mos Os ntawm no. Xws tus tij laug Neeb Npis Vaj no nws kuj tu tau tus heev nyuj txawj tas zog li qhov nej pom no yom. Leej twg nyiam thiab no ces thov caw tuaj saib nyob rau sab Mos Os ntawm no yom, loj cuab xis tas zog txawj kub tas zog li. Nrau muaj ceem zoo saib tas zog. Loj zoo nkauj cuab xis li qhov nej pom tam sim no. Lawv kuj tu tau ntev ntev xyoo no na, kuj pom tu muaj ob peb xyoo no lawm yom. Kuj loj tau cuab xis tas zog li thiab. Cog saib nrog rau tus ntawm no yom. Xws tus no kuj yog ib tug nais khu neeb na yom. Nais khu neeb tsab tus heev nyuj na, loj cuab xis tas zog muaj kub loj tas zog li. Xws nais khu neeb tus no kuv kuj pom nrau nrau muaj ceem tas zog na, lawv kuj coj mus tso nrau nrau ua ntu zus yom. Kuj coj mus tso nyob rau sab Nab Lam Kaus Hais thiab sab Phaj Lub na. Lawv kuj coj mus tso tso nyob rau sab Nab Lam Kaus Hais thiab sab Phaj Lub na. Neeb tas zog li, kuj nrau muaj ceem tas zog. Kuj muaj kub loj ntev kawg nkaus li qhov nej pom no. Loj muaj ceem hawj tshaj plaws li qhov nej pom no ntag. Muaj ceem tas zog li na, tus no nrau muaj ceem na, kuj coj mus tso tso nyob rau sab Nab Lam yom, kuv kuj pom nrau nrog ib khub nyuj Nab Lam nrau muaj ceem tas zog li. Xws li tus heev nyuj ces yeej loj zoo nkauj kawg nkaus li qhov nej pom no. Loj tau cuab xis tas zog li. Yeej loj cuab xis tas zog li qhov nej pom tam sim no na. Tus loj hlob los nyob rau sab Mos Os no yom. Kub loj kub ntev tas zog li. Xws tus no nrau muaj ceem tas zog li na. Kuv pom nrau muaj ib khub ces yeej nrau tau raug siab tas zog li. Loj hawj tshaj plaws kawg nkaus, hnub no ho cab tuaj, vam thiab cia siab tias yuav cav los mus tso nrau yam muaj ceem xauv npo xwb xwb li. Sib cog saib nrog rau tus ntawm no yom, xws li tus no tuaj nyob rau sab Phaj Lub tuaj na. Loj muaj ceem tas zog li, kub ntev tas zog li na. Xws li tus no kuj yog ib tug heev nyuj uas nws nyiam nrau tshaj plaws li na, nws nrau ces nws yeej peem, nws nrau ces nws yeej peem ciaj peem tuag li yom. Kuv kuj pom nrau nrau ua ntu zus los mus na, nrau muaj ceem tas zog li. Nyiam nrau tshaj plaws li na. Nyob rau sab Phaj Lub yom. Hnub no ho yuav cab tuaj tso nrau nyob rau tshav Mos Os ntawm no. Loj muaj ceem tas zog. Kuj yog a cas Xoom, a cas Xoom ib tug heev nyuj nyob rau sab Phaj Lub. Hnub no ho cab tuaj tso nrau nyob rau ib tshav Mos Os ntawm no thiab. Muaj ceem tas zog na. Kuj hawj kawg nkaus li lawm, ntev ntev mam cab tuaj ib zaug. Hawj tshaj plaws li, kuv kuj mus saib saib lawv tso nrau nyob rau sab Phaj Lub yom. Lawv kuj tso nrau nrau yam uas lom zem xauv npo thiab muaj ceem tas zog li. Thiab nws nrau tuaj kuv kuj pom nws nrau lawv ntog ib zaug na. Nrau lawv ntog kiag li yom.